Oso oyosim kwenta korosip pero mwanzie. Wana naro jago tarna bantu boda boda tabwati nono mobiso ye we serikali. Ora tebe ngi paragete ndiye korosiwo. Igongo baboria tutara itamo kwa tobori omugaba noye. Kaiba koire chibesa China gosekai. Chibesa chikorosi para chitama ko account. Wana ga ingara ikori ngiri yosi chikorosi. Ube para ya mongi mesaba ku chibesa na tigeteime. Che financial year 2022 2023 no chirigeri ya ne chibesa ya na tigeteime. Na chibanyo de bakarosi para. Chibesa chinde kaiba koire ko 2023 2024. Na wagajiri soko babole ligoreji para na igura abande mbara ari banje de simba tinda mukana irumoje momo echikura ande mogenderere igo lakini jinaruwe pole ya nene ojaga iga na tebi ngino mitomeri ma tija are ndo mojo o David ande abantu baito ekaramo wa kachikura mwaka chikura kuja na chiko gerama gendereraje siringi usirini usikimia mbili jiri gotokonya na cheko ratochande getebona biyamon